Una de las ciudades más bonitas de Argentina es San Martín de los Andes, situada en el sur de la provincia de Neuquén, a orillas del lago Lácar. Es uno de los destinos turísticos más importantes de la Patagonia Argentina, principalmente en verano y en invierno. Visitamos nuevamente el lugar este otoño, y durante algunas mañanas estuvimos en la costanera del lago, con la intención de observar aves. Comenzamos en el sector norte de la costanera, donde no hay tantas aves usualmente. Los chimangos estaban en buen número, atentos ante cualquier oportunidad. Posan cerca de los transeúntes con gran pasividad, aunque están siempre atentos a alguna migaja o cualquier otro alimento. También beben el agua limpia del lago o devoran cualquier pequeño invertebrado que vive en el barro o el agua. Las palomas domésticas también prosperan en la urbanidad, procurando alimento fácil. En la mitad de la costa se encuentra el muelle desde donde salen embarcaciones que recorren los lagos Lácar y Nontué. Cerca de los barcos y algo más retirados de la orilla andaba un grupito de macá plateado. Estos se zambullían para atrapar los diminutos peces e invertebrados acuáticos que escasean en estas frías aguas. Cerca del muelle, unos pocos patos maiceros consumen pastos y algas en aguas someras. Decidimos caminar hasta el sector sur, con muchas más aves, cerca de los veleros anclados. Un par de gaviotas cocineras estaban en la orilla, en busca de una oportunidad. En su espera acicalaban su plumaje o nadaban cerca de los patos. Hasta que una de ellas tuvo la suerte de que un chimango llevara un trozo de pan a su lado, al que intimidó con su mayor porte. El pan era grande en comparación a su boca, pero con algo de trabajo pudo tragarlo entero. Momentos después llegó una rapaz también oportunista y capaz de cazar, el carancho. Los patos e incluso las enormes gaviotas se apartaban asustados ante su vuelo bajo. Este caminó y estuvo un rato a orillas del agua sin conseguir nada, por lo que se fue pocos minutos después. Los teros son infaltables en el lago, posan tranquilamente en el borde del agua. Son muy confiados, uno se puede acercar bastante para verlos. Incluso apenas se mueven cuando grupos de personas se ponen cerca de ellos, muchas veces para fotografiarlos con su celular. Buscan pequeños bichitos y gusanos en la playa. Una especie emblemática de la ciudad son las bandurrias. Visitan los parques, plazas y caminos con pastos cortos y húmedos, donde buscan lombrices para comer. También se las ve en mallines y a orillas de lagos. En un momento llegaron 3 de ellas, 2 adultos y su cría juvenil.
Posaron durante muchos minutos, y pasado ese tiempo aprovecharon para darse un baño prolongado en el lago, de a uno por vez. Más tarde batían sus alas en el lugar, probablemente para secar sus plumas. Estuvimos muchos minutos disfrutando de su presencia. En la orilla se veían pequeñas aves, una de ellas es el pico de plata. Aquí vemos a un inquieto individuo juvenil, tratando de cazar algunos insectos. Casi al lado de este merodeaba una solitaria remolinera parda. Buscaba con prisa pequeños animales de los cuales se alimenta. En el mismo lugar andaban 3 remolineras araucanas, especie hermana de la anterior y que se diferencia por su plumaje algo más oscuro. Su comportamiento es similar al de la parda. Una de ellas, a pesar de una lesión en la pata, se las arreglaba muy bien para sobrevivir. Recorría la costa entre los chimangos y los teros. Volviendo al rincón sur de la costa, cerca de donde ondea una gran bandera argentina, vimos una concentración de buena cantidad de aves acuáticas. Es común ver al pato vero, algo desconfiado, pero como nos acercamos despacio nos toleraron bien. Se veían muchos de ellos, y de estos una buena proporción eran ejemplares juveniles, distinguibles por no poseer tonos brillantes en las plumas de la cabeza. Un poco menos numerosos eran los patos barcinos, que descansaban y se alimentaban al lado de los overos. Son similares a los patos maiceros, algo más pequeños y oscuros que estos. Aquí vemos a un maicero tuerto del ojo izquierdo. Las raíces y ramas de un árbol muerto que sobresalía del agua eran posadero para los biwa. Pasaban largo tiempo descansando quietos, secando y acicalando sus plumas. Entre los patos y biwás nadaban algunas gallaretas ligas rojas, que buscaban en el agua algas y plantas sumergidas. Para despedirnos del lugar, unas bandurrias se acercaron bastante a la cámara, quizás en busca de migajas. Seguramente algunas personas las alimentan ocasionalmente. Nos fuimos caminando lentamente junto a ellas hacia la calle, luego de haber disfrutado de unas lindas horas de observación de aves.